nasiringan haglipot nga siday or hagsi nga atong ginsurat. Uran. Lagatak han uran. Ako natamaan. Naghulos inin akdughan. Nagtangis ako hatamingaw. Pasan. Kabugat pasanon. Kaguol pinsaron. Kung ikaw akon kaupod, magaan ug kaya naton. Gugma. Bisngani an banwa, nagikatuturok, asay pa daw ining gugma, nga hadughan natoktok. Ngan pinaagi ni nasa rin ako, maupay nga kulop, maupay nga Pasko, ganda mo nga salamat, ibiling ko iyo, panarit o sa nga tradisyon kakarantahon naton din nga samar, para ha iyo nga tanan. Mambilya, maupay nga Pasko. Para iyo, panarit. Panarit si Maria, dito sa bilin nga banwa, kay simbalay, nangingita, kasadang sirungan nira. Igilililigin balay, kalaon si kita anay, sa sangpiton, tasininay, mabe pa daw, kung manok man. Ngan pinaagi ni gipapalanat naton pagsiring naton maupay nga Pasko nga maupay nga kulok. Kan Ma'am Angelina Dakot Abayinsya, sugad man kan Vivian Dacola, og kan Glenda sa Bulaw. Merry Christmas kan maupay nga kulok paaton na tanan. Sampit na mo, kay sino ka ba tawuhan? Nga na naton liwat pagsiring ngan pag-ughaw maupay nga Pasko. Daniel Libala, John Balani. Ada kamo? Nahalata na akong pagdidikta diyan at tinguha. Panarit para aton nga tanan maupay nga Pasko 2022. Blink. Sanirtos na inagin, nagdayunan magtiayon. Maglakasan kagabi. Naglakasan kagabihon. Puso kong alaw, ngayon bakit nakakain? Puso kong alaw, ngayon bakit tatatado. Ayaw mo sa unan. Pagdayon ka mo sa unan, Ano yan? may tao maabot niya. Yan, gikan. Tagahudin na ang gikan, puto na sa Kasabay hapagpaw